El Teatro Xicotenca lució abarrotado por decenas de personas que asistieron para atestiguar la mezcla de la cultura japonesa con la tlaxcalteca a través de la danza, el deporte, la música y artesanías. Durante la fiesta Japón Tlaxcala, las y los tlaxcaltecas se emocionaron al escuchar la canción México lindo y querido en japonés, la cual fue interpretada por el mariachi El Gallo de Oro de Tlaxcala. También se presentó una danza del ballet japonés Jinrei Kai México y los tambores de Okinawa, así como la escuela Nakayama de karate de Tlaxcala. Es fascinante. Normalmente cuando hablamos sobre Japón solamente hablamos sobre el anime, ¿no? Cosas básicas que hemos ido viendo por la cultura pop, el K-pop. Pero esta parte creo que es importante rescatarla porque es algo muy bonito y que nos da una gran parte de la historia de lo que son otros lugares. Todo lo que se ha manifestado, el programa, lo que han presentado, la danza, los tambores, la verdad muy hermoso, muy hermoso. Siempre nos ha gustado en general a nosotros nos ha gustado la cultura japonesa. Como parte de las actividades también se organizó un concurso de cosplay que tuvo gran participación. Se llama Ganju, de videojuego Genshin Impact. Lo que hice fue adaptar ropa que ya tenía y entonces, cortar, coser, tratar de que quedara con la caída, los movimientos y los colores adecuados al personaje y también que me diera libertad para moverme de acuerdo a cómo se mueve ese personaje y estudiarlo un poco para saber cómo es su personalidad, sus movimientos. En lo que fue la primera fiesta de ese tipo, también hubo una exhibición de productos japoneses, gastronomía oriental y artesanos huamanclecos elaboraron una alfombra con motivos de Japón. Con información de Victoria Flores, Corazit Noticias.